Hi Akashvani Kohima, kang 2024, müchicho 24, müwanyü nyangnyü, bekhyah 5, roiza 75 tside ihsa Sangtamrü thapche dikehre. Yusi jürü atrungla thunglarü. Akhudiba dungde yusi. Nagaland Industries and Commerce Directorate nü yangliza yo shitsaba lerü ko khinü külüpcheh nguchirü khyang jiyecho. Deputy Commissioner Shamator Y Chingyak Konyak nü müngu müli tsing khütang rocho khu district te chingkitanü liba atungte langti yadi khoba yocho. Ko Assam Rifles Inspector General Manish Kumar nü Nagaland Governor La Ganesan te yangliza akhümcho nengdang chotacho. Yusi apüm atsizanü. Kohima la Directorate of Industries and Commerce la State Entrepreneurs kang 2023 ko State Handicraft Award kang 2023 lanü 24 nengdang kose jüba thapche ata checho khyücho. Commissioner and Secretary Kekhriewor Kevichusa nü lushuba balanü Nagarü khinü külüpcheh nguchirü atung charo nguba tsü khütang akünyang nungeba yocho. Abinü müyurü jingcho sohnung la trotanung shulüm department azirü ko jiye ngurü te achingketa atsa külümba thsachicho. Director Industries and Commerce A Temjen Jamir nü State Entrepreneur Award khyüba nü tingke tsü shitsaba lerü timüsunung ko zikehsohnung nengdang khyüre ko hiba tangtri khu arüh khyang jing jingring sü jüreba yocho. Mütozah State Entrepreneur Award 2023 tsü Messrs Nguri Company lanü Bio Enhancer nengdang Peren District lanü Peihoting, Messrs ISDI Natural Dimapur lanü Mülungden la Pongen ko Messrs Runway India Dimapur lanü Nenethang Hengna khyang jiyecho. 2023 yangliza Handicraft Award tsü nyüthanye khyang jiyecho. Ko One District One Product pohki National Program for Organic Program Standard aichi lutsarü mükyak khyang achipi jücho. Deputy Commissioner Shamator Y Chingyak Konyak nü müchicho 19 ko 20 nyümong müngu müli tsing khütang rocho khu district la yang thüre tashi thsanyang khoba yocho. Abinü tsinghi nyüpung khu kirü ko loba zangzangti wotsicho ko alingyicho khu district te chingke liba langti khangdi jükhoba müthehsohcho. Konyak nü hiri khu tsi ko network sü khütang thsanyang jükhoba yocho. Mütozah atungte loba asang Shamator Headquarter ko Tuensang chingketaba Langka yo loba, Jessore Subdivision yola Tuensang chingketaba Muksuke loba ko Shamator Headquarter nü Monko te chingketasohba Shipong yo loba ti tsü mütsarü thsanyang jükho ko khülunung du yaleba yocho. Hiba tsinghi nyüpung nü kilu ko nguku sioshi botsi pehjükhoba Chingyak nü lakehcho. Mütozah election nguchi nengdang wüpü thali rorü gari atung district yo mütüm papa la shubi shuzanü lileba DC nü müthehsohcho. Hite chingke Chingyak nü District Disaster Management Authority nü akoh tashi nguchiyale ta district la lang müsachehnung kohro aching mülicho khu chongcha mütoyaleba müthehsohcho. Inspector General of Assam Rifles North Major General Manish Kumar nü Nagaland Governor La Ganesan yola Kohima yo Raj Bhavan la kutrang ya nyümong khüpthapthaptacho ko Nagaland ko South Arunachal Pradesh te chingketaba lurü la apümlang hakamba suro Governor te Inspector General nü changnü yocho. Abinü tungte nohlüm kyo nguchirü ko müchungcheh mülung baba yola achingketa atsa külüpnü Assam Rifles nü müyurü akhümcho nengdang achungcheh khyaba nengdang sü müthehsohcho. Mütozah Nagaland la atsiba Lok Sabha election khyaba la yangtsa lanü khyanung shulüm Assam Rifles nü nohlüm khyachoti sü Governor te changtacho. Hi Akashvani Kohima khu nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la sü nyinung kohle. Deputy Commissioner Chümoukedima nü Dimapur ko Kohima khatala National Highway 29 la chate yungkhi loba münge Patkai Junction lanü Kuki Tulung Yongkhi Lopa yang wüba four lane lang tsü kisacho 12 tashi gari amüling ko ayingya anyüding retse asang mürachisohnung nengdang khangti koba müdhesohcho. DC nü yusi la hiba akhangtiba tsü müyü bekhyah müchidenü tsürülanü khümchonung shulüm ninglang lung atiti khyamüipehnung nengdang khangtichoe pü yocho. Nguchide müyurünü alung müzi müthsaba akhümcho lanü nguchinung shulüm gari lang tsü anyangya müyü lanü thünye tiza khangtinungba yuzeng la jücho. Mütozah hiba bekhyah la gari rachiba apüm tsü 7 Mile Junction la bi Bimla lanü Mai Namtsi ko Jarnapani khu dunü rachinung müdhesohcho. Additional Deputy Commissioner Pungro Vekusheyi Rako nü Salomi pohki Khongsa nü mimi lurüte chingkitasohba Likhimro Yongkhi la loba liba tsü atungte külüpchilinung shulüm akhikyah nengdang khangti koba müdhesohcho. Hiba lang khangtiba tsü müchicho sangre tashi münge nguchi müthüm tashi khangti linungba yocho. Mütozah hiba lang külüpba nguchiya bekhyah müyurüte khüduba lang New Vongti Moya la bi rachinung müdhesohcho. Deputy Commissioner ko District Election Officer Dimapur, Dr. Tino Chungshi Chang nü election nguchi nengdang amülung gari hire thsaba yo tsi angang tsü müchicho 29 ko sangre nyümong bekhyah anyangya 10 ko müyü bachi tashi khüta la sanungba müdhesohcho. Chümoukedima la tsi sakyaba tsü DC ko DEO office la office bekhyah la linung ko Alto, Alto, WagonR yo gariti nengdang müchicho 26 ko thünye la khyanung. Müchicho 29 la Sumo, Eeco Van, Force Traveller ko Winger gariti nengdang sakyanung ko müchicho sangre la bus ko pickup ti nengdang sakyaba nyümong linung. Kiphire la election nguchi nengdang private gari bichiba shulüm tsi sakyaba tsü chünyetinü dikehba hichonü shulüm tsi sakyaba tsü dikehnung. Hichonü 26 tiza linung. Noklak la sü DC ko DEO yo office lanü chünye ko atu office bekhyah la tsi sakyaba tsü linung. Longleng la sü müchicho 25 ko thüro nyümong office bekhyah la Deputy Commissioner ko District Election Officer yo office Longleng la gari hire thsaba shulüm tsi angang sanung ko mütozah Long lanü election nguchi nengdang private gari bichiba apüm yo tsi sakyaba nyümong tsü müchicho 25 lanü sangre tiza linung. Yusi changkanung shulüm tungte yusi thali. Nagaland Industries and Commerce Directorate nü yangliza yo chitsa palerü ko khinü külüpcheh nguchirü khyang jiyecho. Deputy Commissioner Shamator Y Chingya Konyak nü müngu müli tsing khütang rocho khu district te chingkehnü liba atungte langti tsü yati koba yocho. Ko Assam Rifles Inspector General Manish Kumar nü Nagaland Governor La Ganesan te yangliza akhümcho nengdang chotacho.